voglio la bambolina, vedi il bambino al pub vabbè puoi salutare ciao manca parlo allora questi sono dei biore che abbiamo preso dei biore rosse no oggi leggero leggero giusto una morta dell'arrosto e due piatti pizze queste cose qua focaccia romana allora questo invece sei tu che se berrai tanta birra diventerai così vedi dice ber is good for you va bene ciao cuore sentiamo tra un po' sta sempre a chattare questa donna non ho capito con chi parla vabbè essi con me capito? babbo ciao cuore mio ciao ma io non voglio che domani siamo là ciao hai mangiato? ciao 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 ciao